sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ngar yaerbof aqjeq mirnae dzawle nga laer nar, Miqyaer aqyawf-euq gar bimr-eu laer kur-eu tersar khoer hmq-anr baenae ngar siqduq-eu mirnae noeqtsaev-awr dzawle-euq ma. Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr bae panmaeq naeqlaf-eu jeq maqaer, aqyawf nae ngaq-anr bae guiqlanq bifnaeq laf-eu jeq-anr maqaer, ngar yamawr-euq mirnae dzawle-euq jeq pyeuf-eu ma. Ngar yaerbof Jarlif dzaw-eu aqjox-aer muiq nga aernar, Aqkaqyaq deuq khawfni yaerbof Jarlif aqkaq pawnae yadzaw-eu mirnae yawr muiq mir-a. Ngar Jarlif dzaw-eu aqjox-aer muiq-eu nga laer aernar, ngaq-euq daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir nyani lavmuiq lavpar lavsav naeqlaf mir-a. Ngar Jarlif dzaw jir taf nar, danrtav-aer bae le nae, arjeq Aqkaqyaq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir laer noeqtaq ma. Ngar Jarlif dzaw jir nar, kakhof-eu jeq hawr noeqtmq jeq maqza-euq tsawrhaq deuq-eu gharduq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pi-awr tsafgaq ir-eu gharduq noeqtmq taq ma. Ngar Jarlif dzaw ngae laqkhaq caer-anr nuikhanr shirjaeq dzaeq-eu jeq-aq, dzaw-eu navmaqtser yawqha-euq daefzir nae yamr dzaw-eu mirnae laqkhaq caer dzaeq mir-a. Ngar Jarlif dzaw-eu sawr-eu aryamq lafkhoer laqkhaq caer-awr nuikhanr shirjaeq dzaeq-eu jeq-aq, daefzir-euq gharduq bawqtov tov nya dzaeqlar-euq heu mir-a. Ngar nawmaf-anr heulof-aer kur shawq mawf mir-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr sharpov-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer ngaq-anr kur-euq lof-aer nawmaf-anr khawf kurluf mae. Nawr janluf-eu Miqyaer-anr maqsiq duq maqghov shaw duq-aer janluf le laq? Ngamaf nae yaerbof dzawle-awq. Ngamaf nae yaerbof Jarlif dzawle-awq. Ngamaf nae yaerbof dzawle-awq. Miqyaer-euq tersar narhaq-awr, ngamaf naeq-aer yaerbof tiqkawv lof-aer dzawle-awq.